Anthu ogwira ntchito m'boma ayamba kumasuka tsopano makamaka kuyamba kusapota ndale kusiyana ndi mmene malamulo amanenera. Koma nkhani ndi yakuti chifukwa chani. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Director General wa MBC wayamba ndale, koma malamulo a dziko la Malawi amanena kuti munthu ogwira ntchito m'boma kapena kuti civil servant sayenera kupanga nawo ndale koma kugwira ntchito zabomazo basi. Koma izi zasanduka nthano chabe pamene mkulu wa MBC TV komanso MBC Radio George Kasakula wabwera poyera ndi kuyamba ndale ngakhale iwowa ndi civil servant. Director General wa MBC yo anabwera pa MBC TV kuzapanga programu yomwe imakamba mmene ziko likuyendera, ndipo mu programu yo monga mmene mukuonera ndi kumvera mu video clip iyi, George Kasakula yemwe ndi Director General wa MBC anayankhula mokhadzula ndi kunyoza mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika ponena kuti president wa DPP yo yemwe ndi Peter Mutharika wakalamba kwambiri ndipo sakuyenereka kusogolera dziko. Kasakula anati Amalawi akangoyerekeza kuvotera DPP ndiye kuti Mutharika ati azikangogona ku State House chifukwa chokuti wakalamba kwambiri, ndipo dziko la Malawi ati azizayendesa ndi Norman Chisale ndi Gertrude Mutharika omwe ndi mkazi wa Peter Mutharikayo. George Kasakula anasambwazanso kuti anthu asayerekeze kuzavotera president wa UTM omwe ndi Daliso Kabambe ponena kuti Daliso Kabambe ndi adyera ndipo alanda chipani cha UTM ataona kuti mwini wa chipani cha UTM cho Saulo Chilima anamwalira. George Kasakula poyamba ankagwira ntchito ku Times TV kumene ankapanga programu ya Hot Current ndi Brian Banda, ndipo mu nthawiyo programu ya Hot Current yo inkasambwaza boma la DPP, ndipo MCP itawina George Kasakula anatengedwa nkuyamba ntchito ku MBC ndi kumasogolera MBC yonse monga Director General wa MBC. Koma panopa Kasakula awasiya anthu kakasi pamene abwera poyera tsopano ndi kuyamba kusambwaza zipani zosusa pa MBC TV. Gulu lochuluka likuzifunsa kuti koma Kasakula ndi civil servant? Dziko la Malawi ntchito iliko makamaka panopa pamene tayamba mchaka cha 2025. Koma nditakufunsani funso lakuti kodi amene timati akumenyera ufulu wa Amalawi poyima pambalambanda, poyima ndithu ndi kumaonesa ngati akuthandiza dziko, amakhaladi kuti akuthandiza dziko kapena akuzikonzekeresa iwo eni ku ntchito yofuna kuzilemeresa? Langa dzina ndi Samavita. Lola ndidziwe maganizo anu mu comment section below. Until the next video, mbona do it mavideo awiri ndamene ali pa screen yawo. Musaiwale kukachitanso subscribe ku Kulinji TV.